Tá anna ifidíod choma idir scoilghailteachta agus scoil há muoine trí bheanna gailna go thomláin, gailscoil nó scoil láithghailne. Agus uaireanta ní higann daoine é sin a ríist inghilscoil nó scoil láithghailne don gcuid is mó tagan na leanaí ar scoil agus is tosna hóidí iad bíon éisceachtaí be go fánacha ann. Agus a ríist tomtar na leanaí sa ghailn sa chóthaigh so, ach a ríist is féidir leis ar múntóir ranga lévéal ranga a bhainteach. Agus don gcuid is mó bíon formhór na leanaí sa rang ar chóchaidán, bíon cumas cóionanacha sa teanga. Ach níl son i gceist iscoil ghailteachta. Nuair a thosnaíonn na ní náin iscoil ghailteachta, bíon tí nó ceidir lévéal éagsúla cumas i gceist. Tá leanaí atá teachút ó chúra láithghailne, is féidir caintóirí dúchais ó thuirtear san, nó is leanaí iad go bhfuil cumas áirdacha sa ghailin. Tá leanaí a teachút go bhfuil smut an dáthanga ag go baile, is féidir rá gur dáthanga iad san. Tá levéal áirithe acu sa dáthanga, ach beidir náfin an ghailin róláidir acu. Agus an san háin tíogrúpa, leanaí atá teachút ó chúra lán bhíorla, náfuil éon ghailin acu a teachtar scoil. Ina hananta san óidanta tarlíonn sé gomach achtranig, daoine ó hiortha haar leabhartha lonathe san áit a há teachtar scoil a há a bheith gan bíorla agus gan éon chúra innéchar ó hebh na gailne sa teilech san ag go baile. So fágan san go bhfuil an múntóir gailteachta i díosú is chorchlumm a bhóine do cheire grúpa éagsúla cumas inéon rang go bháin. É sin an nuas is beidir tí nó ceir rang a bheith in éim seomra bháin. So fágan san go bhfuil se anna ghuaillánach ar fad a bheith múine iscoil ghailteachta. Ní ha bháin ó hebh múine na gailnacha ach ó hebh múine an bhíorlacha.